Malawi Today. Chiganizo cha bungwe la Malawi Electoral Commission kuwa rejecting his nomination chifukwa chokuti anapereka nomination fees zochepa. Potsatira chigamulo chimenechi, chisankho chinayimitsidwa ndipo tiyembekezera zotsatira za ku khoti kuti tilongosola motani kumalo kumeneku. Chimodzimodzinso ku Dedza Mtakataka constituency, kumeneku candidate Mr Charles J Sandram anapitanso ku khoti kuti khoti iwunikire chiganizo cha Malawi Electoral Commission powaletsa iwo kuti sangathe kupikisana nawo ifoti anapereka ndalama zochepa. Pamene tikuyembekezera zotsatira za ku khoti, ndiye kuti kumeneku chisankho chili choyimitsidwa. Lilongwe City Mtandire Mtsiriza constituency, kumeneku chisankho chinachitika, koma bungwe la MEC lapanga chisankho kuti lapanga chiganizo kuti chisankho chimenechi chiyimitsidwe kaye chifukwa chokuti kunali zovuta malingana ndi mmene mavoti osavomerezeka analongosoledwa pamalo. Mmene malamulo amafotokozerera, mavoti oti ndi osavomerezeka ali ndi ndondomeko yake imene timayenera kutsatira, ndipo bungwe la MEC linalandira chidandaulo kuti mavoti osavomerezeka amenewa sanawerengeredwe motsatirana ndi malamulo. Ndipo titawunikira zimene zinachitika kumeneku, tinaona kuti lamulo silinatsatiridwe chifukwa chokuti mavoti osavomerezedwawa anatsekulidwa ku district council, zimene sizimayenera kutero. Pachifukwa cha chimenechi, commission yakanika kuti ingathe kuwunikira bwinobwino mwa ndondomeko zotsatira za kumeneku, ndipo chisankho chayimitsidwa kumene kuti chitanso chisankho china patsogolo. Kumeneku izakhala ngati kuti ndi by election pa tsiku limene tizachite kufotokozerera. Pa nkhani ya mavoti amene ali osavomerezeka, malingana ndi gawo 96 la lamulo lathu loyendetsera chisankho cha president, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala, commission imayenera kuwunikira mavoti amenewa pokhapokha ngati kuwerengera kumeneku kungasinthe zotsatira. Pachifukwa cha chimenechi, kuli madera angapo kumene tikufunikira kuti tiwunikire kaye mavoti osavomerezeka kuti titsimikizire chiganizo chimene anachita ma presiding officers kuti mavotiwo ndi osavomerezekadi kapena ayi. Kumalo kumeneku ndi ku Mzimba South East komanso ku Nkhata Bay Central. Pachifukwa cha chimenechi, sitiulutsa zotsatira za kumadera amenewa chifukwa choti tikufunikira kuti tiwunikire kaye mavoti amene ananenedwa kuti ndi osavomerezeka. Pa nkhani ya madandaulo, takhala tikulandira madandaulo ndithu monga takhala tikufotokozerera, ndipo malinga ndi malamulo takhala tikuwunikira madandaulo amenewa ndi kuyankha moyenerera. Madandaulo onse komanso mayankho amene tapereka tidzawatsindikiza pamodzi ndi zotsatira zathu malinga ndi mmene tinachitira pa chisankho cha president. Malinga ndi malamulo, kwa iwo amene sakhutitsidwa ndi mayankho amene commission yapereka, ali ndi ufulu opita ku bwalo la High Court kumeneko kuti bwalo la High Court likawunikire ziganizo zimene bungwe la MEC lachita. Tsopano tifike ku ndime yofotokozerera kuti amene apambana pa chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo ndi ndani. Monga tinafotokozera, takhala tikuwunikira zotsatira za chisankho chimenechi, ndipo lerolo tikhala tikufotokozerera ndithu kuti amene apambana ndi ndani. Mukuwunikira kwathu, taona kuti chisankho chimenechi chinayenda bwino, ndipo zotsatira zimene tikuwulutsa titaziwunikira ndi mmene anthu anaponyera voti. Kwa ife ndikungowulutsa zimene anthu, chisankho chimene anthu apanga kudzera mu voti yawo. Monga takhala tikufotokozerera kuti chisankho ndi mpikisano ndipo amakhala opambana mmodzi, ndipo kupempha kwathu ndikuti iwo amene apambana, tiyeni Tisangalale mosamala komanso mopatsa ulemu anzathu komanso mosunga bata ndi mtendere. In accordance with sections 96, subsection 1 and subsection 2, and section 97 and 98 of the Presidential, Parliamentary, Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Mtalimanja, hereby declare the following candidates as having been elected as members of parliament in these constituencies: Chitipa District Council, Chitipa North Constituency, Fales Debra Moyo, female, independent, ndipo apeza mavoti 5311. Tifotokoze kuti malinga ndi kuchuluka kwa ma constituency, tizingotchula amene apambana, koma titsindika mayina onse ndipo tiperekanso ku zipani ndi ma independent kuti adziwe kuti amene apambana ndi ndani. Koma kwa lero tizingotchula amene wapambana komanso mavoti amene anapeza, ndipo tikhalanso tiku will be beaming on the screen for you to be able to follow per constituency. Chitipa Central Constituency, amene apambana ndi Afisiani Barnett Nyondo, amene wanda independent, ndipo apeza mavoti 6899. Chitipa East Constituency, Kenson Malanga, independent, apeza mavoti 7331. Chitipa Chendo Constituency, Moses Ramsey Mlenga, UTM, apeza mavoti 5981. Chitipa South Constituency, Chance Muntali, independent, 12,820 votes. Tipite ku Karonga. Karonga Songwe Constituency, Mungasulwa Mwambande, MCP, 6506 votes. Karonga Rufira Constituency, Abraham Makwawa, MCP, 4086 votes. Karonga Central Constituency, Frank Tumpale Mwenefumbo, NDP, 7802 votes. Karonga Nyungwe, Kenneth Ndovi, UTM, 6985. Karonga South Constituency, Duncan Kaonga, PP, 17,198. Karonga Town Council, Town Council, Karonga Town Constituency, Daniel Chitonya, MCP, 9,434. Tipite ku Rumphi. Rumphi North Constituency, Japi Muhango, DPP, 11,028 votes. Rumphi West Constituency, Yona Adadawiza Mkandawire, independent, 11,109 votes. Rumphi East Constituency, Florence Shapiro Kimbi, AFORD, 5,787. Rumphi Central Constituency, Enoch Chakufwa Chihana, AFORD, 6,082, 822 votes. Mzimba District Council, Mzimba North Constituency, Catherine Nzumara, UTM, 10,338 votes. Mzimba West, Akim Kumwenda, Independent, 8,584. Mzimba Kafukule Madalitso Chidumu Paloi, Independent, 7,220. Mzimba North East, Catherine Gomezani Hara, MCP, 14,964. Mzimba Central, Vitumbiko Audience Zasamula Munda, Independent, 13,042 votes. Pardon me if I have butchered the name. Mzimba East, Mines Ngoma, Independent, 8,688 votes. Mzimba Hora, Martha Muntari, DPP, 6,486. Mzimba Southwest, Kumbo Hastings Kachali, Freedom Party, 5,674. Mzimba Solola, Rightwell Alex Mahowe, DPP, 5,874. Mzimba Perekezi, Ulunji Fikani Nyirenda, AFORD, 4,623. Mzimba South, Emmanuel Jere Chambulanyina, MCP, 22,137. Mzimba Luwelezi, Fisher Kenani Nkwazi, Independent, 10,198 votes. Tipite ku Nkhata Bay. Nkhata Bay North, Mackenzie Chipalamoto Nkhwazi, DPP, 4670. Nkhata Bay Mpamba, Jacob Mtambalika, Independent, 6871. Nkhata Bay West, Paulos Chiumia, DPP, 3919. Nkhata Bay Chintechi, Noah Freeman, PP, 3,395. Nkhata Bay, let me take that again. Nkhata Bay Chintechi, Noah Freeman Chimpeni, PP, 3,395. Nkhata Bay South, Emile Piri, UTM, 3,614. Mzuzu City Council. Mzuzu City North, Frasco Paul Mkandawire, MCP, 4,988. Mzuzu City West, William Peter Mkandawire, Independent, 10,565. Mzuzu Southeast, William Chikweta Kaweche, Independent, 8,136. Likoma District Council, Likoma Islands, Charles Chilambula, DPP, 3,172. Nkhotakota Dwangwa, Dorothy Chikonje, MCP, 9,898. Nkhotakota Central, Sylvester Ayuba James, Independent, 7,099 votes. Nkhotakota Chia, Griselda Jeffrey, MCP, 10,441. Nkhotakota Nkhula, Skefa Mlongoti Chimoto, MCP, 12,661. Kasungu District Council. Kasungu North, Beatrice Rosbe Mwale, PP, 11,537. Kasungu Northwest, Emmanuel Joseph Mseteka, MCP, 7,685. Kasungu West, Jailos Kalenje Bonongwe, MCP, 8,101. Kasungu Northeast, Oswald C. Chirwa, DPP, 7,635. Kasungu East, Felix Nkoma, Independent, 11,092. Kasungu Central, Chikondi Chisale, MCP, 13,194. Kasungu South, Gordon Chizimba, Independent, 13,947. Let me take that again. Kasungu Southeast, Gordon Chizimba Msilimba, Independent, 13,947. Kasungu Southwest, Miriam Jacob, Independent, 9,206. Kasungu South, Simplex ED Chichola, MCP, 12,349. Kasungu Municipality, Noel Kaputa Nkubwi, Independent, 7,109. Ntchisi District Council, Ntchisi North, Arnold William Kadzanja, MCP, 10,494. Ntchisi West, Moses Mike Chakana. Let me take that. Ntchisi West, Moses Mike Chakana, Independent, 10,584. Ntchisi Central East, Olipa Chimangeni, MCP, 12,894. Ntchisi East, Phoebe Chiku Chikaonda, Independent, 7,269. Ntchisi South, Peter Gamula, Independent, 19,141. Dowa District Council, Dowa Ngala, Innocent Kazombo, Independent, 6,200. Dowa Kasangadzi, George Jefferson Kadzipatike, MCP, 18,006. Dowa Mpudzu, Arthur Martin Sungitsa, MCP, 12,068. Dowa Central, Ani Namani Chibwana, Independent, 19,085. Dowa Mndolera, Kendo Zivile Kamwendo, Independent, 14,381. Dowa North East, Samuel Dalitso Kawale, MCP, 12,142. Dowa West, Aida Chitsosa Mchenga, Independent, 14,357. Dowa East, Richard William Chimwendo, MCP, 25,111. Dowa Central East, Mike Chipala, Independent, 11,592. Dowa South East, Hope Tiwonge Zamba, Independent, 26,756. Amenewa ndi ma constituencies amene takwanitsa kuwunikira. Mawa tibweranso kuti tizamalizitse ma constituencies amene atsala. Nthawi imeneyi tidzafotokozanso kuti kodi madandaulo komanso kuwunikira mavoti amene ananenedwa kuti ndi osavomerezedwa talongosola motani. Pamene tikumaliza, mutilole ife akubungwe la MEC kuti tifunire zabwino onse amene apambana pa chisankho ichi monga mmene talengezera. Kupambana kwanu sikwa inu nokha, komanso zikuonetsa chikhulupiriro chimene Amalawi amene akuvoterani ali nacho mwa inu. Ndipo kuwina chisankho ichi ndi chabwino komanso ndi udindo umene muli nawo, kusonyeza kuti nzika zakudalirani kuti muwatsogolera, komanso ndi masomphenya amene muli nawo komanso kudzipereka kumene muli nako kuti muwatumikira moyenerera. Timafuna tifotokozere mokumbutsira kuti utsogoleri ndi wofunika kuti aliyense akhale pansi panu, komanso kuti ntchito imene mutagwire mukhale mukutumikira Amalawi amene akusankhani komanso iwo amene sanakusankheni, poti pamene mwakhala atsogoleri ndikuti ndinu atsogoleri awonse. Tikukhulupirira ifeyo ngati abungwe la MEC kuti inuyo mukhala omangirira osati opasula, komanso kuti mukhala okhazikitsa bata ndi mtendere, kuti dziko lathu lingapitirize kukhala mwa mtendere motero, komanso kuti tonse ngati Amalawi tikhoza kuyenda limodzi pa nkhani ya chitukuko. Tinenenso mobwereza mopempha kuti tiyeni tonse tipitirize kusunga bata ndi mtendere malinga ndi mmene tachitira ulendo umene tikuchokera ku nthawi ija amene ali ndi kampeni mpaka kufika pano. Tiyeni tisunge bata ndi mtendere. Kwa iwo amene tapambana, tiyeni tisangalale koma momangirira tonse, kuti tisakhale tikupasula koma tikumangirirana. Kwa iwo amene sizinayende, kasikomaliza zisankho zimabweranso mwa nthawi ndi nthawi, choncho tikulimbikitseni kuti nanunso musunge bata ndi mtendere. On behalf of the Commission, congratulations to all the winners. I wish you well. Have a good evening.